Ni cu a fel bak hi. Hello, good evening. Dawtmi u le nau hna, far le hna, tuisan ah Rungtlang au thong in lunglawm te kan i dawn chan hna timi te kha biahmai in chim ka duh. Hi bantukin screen cungah i hmuh khawhnak ding caan ṭha kan pemi hi kan Pathian seh, kan biakmi Pathian seh, a min lian ngan chin ko seh. Hi hi Rungtlang au thong timi kan i timh bikmi hi theihcia cheukhat ca theihcia si ko lai te cheukhat ca khan te mi tha zong nan um lengmang ca khan kan i tinh bikmi cu CDF Hakha ralkap tiah kan hman cang lai kum thar ahcun CDF Hakha kan ralkap hna an herh an baumi vialte si khawh chungin dirkamh kha kan rian si. A luan ciami nikum 2021 ah khan Pathian lamhruainak si. I kan tlamtling ngai ti khawh a si. I nanmah cio pumpak pakhat cio nih zaanghlei nan cawi, nan phaisa nan chawva te a tampi nan rak pek ruangah Hakha CDF kan ralkap hna he an i cawm kho. Pathian dawtnak in. I kan budget hi a thei lo zong um lai vun chim zong kha poi lo tiah ka ruah. Nikum le kan budget hi thlakhat ah hin dollar tingkhat hrawnghrang in a kalmi kan si. Kawlram phaisa cun ting thong khat reng lo pi te. Pathian a ṭha i kum kan chuak kho timi te kha hramthawk ah vun chim ka duh kan lawm taktak si. Kum hlun i sponsor vialte, donor vialte a kan bawmtu pumpak pakhat cio thla kan i campiak hna timi te kha vun chim ka duh. Cun tukum 2022 zong hin hi nakin kan i zuam deuh rih hau biatak tein nan theih bantukin kan ral he ngan chin lengmang mi si. I kan i zuam lo cu kan dai thlan ahcun mi hi ral hi sung khomi kan si. I Bible ca i ka vun uar ngaimi cu tu lio ah Paul nih a vun chimmi kha tlik aa zuammi te hmanh khi ti tlik zuamnak i tlimi te hmanh laksawng co ding ah a thazaang um ek in a tli te mah bantuk lawnglawng khan laksawng kha co e ti bantuk hin kan nih zong nih hin ral kan domi hi ṭhawng ngaimi si kan dai thlan awk ṭha lo. I America mi a hlei in ram ṭha phan mi hna cu lakha i lawng ding an si ko caah khan na lakha chung tein hi zat hi cu CDF tukum CDF ralkap hna caah ka hlut ve hrim lai ti bantuk kha biakhiahnak zong khan nan nei ka duh kum thar ah hin ti keimah pumpak cu biakhiahnak ka nei cang atu in i kha bantuk rak nei cu ṭang rih ko si hne rih ko si timi ti kha biahmai ṭhi ah khan vun chim ta ka duhmi si. I tuzan lei i hika in screen in nan vun kan hmuhmi hna he na kan hmuh ciami an um lai, mithar zong kan um lai. Cun kanmah kanmah zong kan i thei hna lo. Tuzan lei zei kan ti lai Rungtlang au thong in au ve ding in hika hin biachim ding in kan sawmmi hika hin Sia Chan Thawng Lian keimah nih ka theih ngai ngai lar mi si ka theih ngai amah na ka thei lo mah ruang kha introduce vun i tuah ta hau. E tuzan ah amah pumpak zong kha vun i tuah ṭhan lai cun upa deuh nih nan theih ko hmanh mino deuh nih thei lo zong nan um kho. Kan show he tu kan live he mino zong nih zoh si upa zong nih zoh si cun atu a live kan zoh lo hmanh a thaizing ah kan zoh kip ah kan zoh i ti kan i live lio ah kan zoh sai lo kan ti na te zarh khat ah cun thonghra thongkul le kan zoh peng mi si ti khan cun a hlei cun Hakha lei kan zoh lengmang mi si tikah ṭhahnem ngai mi si. Cucaah cun a hmasa bik a theihternak kan vun tuah tha lai. Keimah nih ka vun thawk lai. Keimah ka min cu Pa Siang si tuna atu i Rungtlang Au Thawng timi ah hin zei kan ti lai keimah he lawlaw se cu dain khan te host bantukin a vun ṭuanmi ka si timi te kha theihternak ka vun i tuah lai. Cun hika hi kan farnu kan fanu he atu vun i tuah ve lai. Anih zong he a vun i tuah hlan vun chim ka numi cu siang kai mi si ca tampi cazoh ding nei mi si natin man chan ti he cun kan tenh piak kho. A cung zong kan i lawm i tu cu amah nih theihternak vun i tuah ti lai amah ka vun sawm. Keimah ka min cu Paris Sang Bawi si. Tu upa siang nih van chim bantuk in khan ka hin MC host hmang in ka rak dir kho ve. Zarh fatin te cu ka join kho lo ziah ti si cun siang kai ve mi ka si i atu he college siang kai lio mi ka si tikah hin zarh fatin te cu ka join kho natein ka manh caan paoh hi cu ka rak join le e. Um, si ka lawm. Si. Si kan i lawm tuk. Mai hi manh caan paoh cun joining in dedicate aa tuahmi si timi te zong khan van chim ka duh te. Kan i lawm tuk. Paris mai le zong khan caan zarh khat ta cun ningan ni le zarh pani te tuah ni ti khan na man caan paoh cun na kan tenh te lai te van chim ka duhmi si. Atu cu sia chan tiah ma kan auh hnga? Ngun Lian pa. Ngun Lian pa tiah ma kan auh hnga? Lian Do Dal zong cuti na si, sia chan thong lian zong si, Ngun Lian pa ti zong si, Ngun Lian pa kha ka van i ziak lo sual cer ngai thiam lo te. A poi lo poi lo. Nan umnak nan chim lo tu nai kha. Se e nangmah nih khan theihternak te van i tuah ṭhan ta ko sia pa. Nan umnak chim nan siang lo te. Oh siseh keimah ka umnak hi Maryland State ah ka um siapa. Oh. Paris ka farnu khata. Okay, hi Indiana ka um, Indianapolis, Indiana ka um lio sa. Eh, kai lawm. Keimah ka min cu Chan Thawng Lian si. Uh, nan ka theih pah mi zong um la, nan ka theih theng lo mi zong um la. Cheukhat nih cun pastor uh, ti zong na a ka thei mi an um. Cheukhat nih cun uh, movie star ti a ka thei mi zong an um. Le keimah taktak nih ka duhmi ka min cu developer Laimi mipe mi pawl ṭhanchonak hnga ding ca i khuakhangtu sining ti ka duh bikmi si le ka umnak cu Chicago Huiṭan ah ka um. Siseh kan lawm tuk. La zei atu nai na vun chimmi kha ka vun ka vun tlai lo deng mang i. Na vun uarmi kha developer Laimi pawl developer ca zei na vun ti cu. Si American ram ah hin mipem hin tam tuk cio i hopo mipem dih hin si. Mipem pawl caah hin i zohkhenh dingmi le tuaktan dingmi thil pawl khi a tam tuk a ruang cu mipem si hi American hi har ngai. Mah ca cun keimah nih khin cun ka duh bikmi cu zeitindah a pem vemi ka u ka nau pawl hi ka bawmh khawh hna lai timi hi ka duh. Atu cu kan ram nih lungretheihnak ton ruangah kha cun na next question ah va um te ko lai nain. Siseh, siseh, siseh. I want to be called like developer. Thank you so much. Ka tha tuk kan i lawm tuk developer Laimi developer kan i ti te le cu te kan i lawm taktak. E tu hi a tang kan screen ah hin tu hi pali kan van lang kho e. A hi ka le hin Pastor Lian Hram ani hi lamhlan aw na umi si ama ne van i chim te lai. Atu bak program kan thok bak se sia pa na kan telpi kho cha kan i lawm tuk i theitarnak kan van i tuah bak ah se tu na ka lu kha i Ngun Lian pa zong an hlam ngai te timi te he vun chim ka duh kan kan i lawm tuk theitarnak van i tuah bi ta. Hello. Kai lawm ka min cu Lian Hram a si i Van Sui pa tiah ti khawh a si. Atu ka umnak hi Hawaii ah ka van um chung ta. Pathian rian ka ṭuannak hmun cu Dallas, Texas ah khin a si nain atu hi chikkhat Hawaii ah ka rak i hrawkhrol ta. Ka hin kum hnih hrawnghrang um i ni ṭhan te ding khi a si. Atu cu Hawaii ah ka um lio si ko he. Siseh, siseh, kan i lawm taktak si. I na phak hlan te khan kanmah pahnih hi ka le hin host a ṭuanmi kan ti lai cu te. A new broadcaster pahnih kan si. Keimah ka min kha Pa Siang ka vun si theitan ka vun i tuah cang cun cunglei i kan naunu te hi Paris Sangbawi ti si. Hakha atu i kannih pahnih kan rian cu Hakha CDF kan ram i nunnak pek i nunnak thap i rianṭuanmi hna an duh herhmi zeitin zalhnak ah kan tel cu ti mizapi nih vun thei deuh hna seh tiah tlang au piakmi kan si timi te kha tlawmpal te vun chim chap ka duh na vun miss mi si tiah khan te. I kan program ah khan si sia chan vun ti ko ning law sia thong sia thong ti si hoi te. Se tuzan cun ka ngaihthiam hau. I auh kha Laimi cu zeitin kan min auh hi first name le last name ti zong kha um lo. Duh paoh khin kan i pick hna i ma kha. Mirang bantukin last name lawngte Mr. na tel ahcun last name na hman lai. First name na hman cun amah lawng na auh lai ti bantuk kha kan rak nei te lo te kha ka thei thiam sia thong ko men te lai. Sia thong kha zeitin te lai keimah pakhat te vun in hal ka duhmi cu Keimah hi na ka thei bal lo te. Sia Sia Jenny bawi nih a ka chimh lo ma bak khan kan hngalh ve ko. Ah si ma. Oh, kan hngal bal lo tinak nakin kan hngalh tuk cang tinak bia. Ah siseh siseh kan i lawm. Zemlo interview ca i kan sawm lio khan a ka theih ngai rua tiah khan kan ruah i hnu ah khan mah samsau pa ti kha ma a ka sawm mi ti phun khan rak ti sia din ni sinah khan ma kha vun ti pa. Cu ka lawm i nangmah nangmah upi ka si timi te zong kha chim ka duh mu. Ka lawm nau le nan si timi te kha a vun chim ka duh mi si. I sia thong kha atu present kan ti le cu te atu lio te khan rianṭuantu na si ca khan a hram thok deuh cu zei kan ti lai a biatak deuh bantuk kha kan i hal lai donghnak le cun capo zong cu kan sai pa lai cun a dangdang zong kan nau le kong ah forhfialnak zong khan kan chim piak te lai i Laimi Khrihfabu kan i hruainak ah hin te zei kan ti lai buaktlak hin tu tiang kan kalnak ah hin kan ṭha ko tiah man na ruah asilole zei kan ti lai kan chambaunak hi um pah len tiah man na hmuh timi ti khi kei hmasa bik ah vun hal ka duh. A ruang cu Laimi hi tu hi Pathian a kan dawt i kan pak ka hrawng cu biakinn a hlang mi lawng te kan rak si. Atu hi cu biakinn a caw pah mi level pahnih hrawng hin kan um tiah ka ruah keimah ka ruahnak ahcun. Hi hmailei ah hin cun kan hmai i Korea pawl Mirang bantukin biakinn lawng mi dirhmun ah zong phan kho zong man kan va si te ka hei ti ma kha nangmah atu lio nangmah nih na hmuh ning Laimi Khrihfabu majority Laimi hna kan i hruai ning hi zeitin na hmuh timi te kha ka van in hal ta. Siahram keimah nih maw ka leh hmasa la? Nangmah nih na leh lai, nangmah kan hal. Eh, eh. Nangmah A si ahcun keimah ka hmuh ning cun Laimi hi miṭha bak kan si timi hi ka cohlan. A ruang cu Khrihfabu ah hin atu American ram ah bu za le bu 30 dengmang kan um cang i kanmah Thlantlang Hakha lawng hmanh mah chungah hin keimah zong kum 21 pastor ka ṭuannak ka si cang i mah hi te ah hin kan upa pawl zong he an lungsau ko, an i hnek ko, rian fialmi zong el an hmang lo. Cun Khrihfabu dah ti lo ahhin cun a khoika hmanh an kan cawl kho lo. Amah belte cu i ṭhencheunak le buainak um tawn ve. Le tu kum hra reng lo kan um cang hnu cun ṭhencheu hi cu um bak ti hlah seh ti tu khe Lai miphun dihlak sinah nawl kan duhmi hna si. Kan i lawm taktak. Kum 20 reng lo bak nak ṭuan hmanh ko kana ma cu ka ruah lo pi ah a si. I atu cu si Paris nangmah kha na duhmi vun hal ding ka van in sawm ve. Okay. Keimah nih question ka neihmi cu Khrihfabu damnak ding caah zei thil pawl dah papek in chia usilaw a kan bawmchantu an si lai tiah na ruah? Mah cun ṭhithruainak, mino hruainak le kan fale hmailei caah kan hruainak ning pawl hi a tlangpi in zeidah a lawh timi na kan chim kho hnga maw? Ka farnu na ka halmi ca na bia ca tawi tak nak in a sau tuk in leh hau ding bantuk sel a si na kan tu. Se a saupi dong le nga ko caan kan nei. We have plenty time. Sama. Khrihfabu damnak hnga ding caah cun a ṭha bikmi cu Khrihfa upa le pastor te le mino upa le nu upa kan timi hna pawl vialte he bia i ruah khawh lengmang hi a ṭha bik rua lai tiah ka ruah. Mah duh carei ceu rianṭuan committee nih mah duh carei ceu rianṭuan paohpaoh ahhin Khrihfabu cu a rawk bik ko rua tiah ka ruah. Ṭha te bia kan i ruah khawh a si ahkhan cun a ṭha bik lai le Khrihfabu dah ti lo cu zeihmanh Pathian nih a kan pekmi si fawn lo tikah mah kha keimah ka hmuh ning si. I kan mino usa pek lo Sunday school usa pe lomi Khrihfabu hi cu uh, Siatin Mang nih Florida i ummi nih a kan cawnpiak bantuk khan hi hnu kum 20 ah hin cun kan i dang tuk cang lai a ti. A ruang cu mino le Sunday school usa kan pek lo i Laitlang i Laitlang lawng bak i a hong ṭhang i Malaysia na hong lan i India na hong Kan fale kong kan ruah lo si ahhin cun uh, khi Na aw tlau lamang siapa na aw tlau lamang. Cakat te na aw kha van i remh ta. Siapa na aw tlau. Sia sia thong. Chan chan a aw na vun zem lo kho ma? Amah ka computer si ca a computer kha tang lei chiah ca khan aw lang kho lo. Oh sama. Sorry, a form si ca. Sia Thawng na phone kha zem lo rotate na vun tuah deuh ma hau nga zitin na ram ta hau. A tlau, a tlau. Na fapa na au ta hau lai, na fapa kha technical support na che hau ma kha. Dang ne man chang. Siseh, siseh, a zem lo, a rak lut ṭhan te ko lai. Cap, cap, a Se comment tete zong kha kan oh se. Ya kan theih cang Sia Thawng. Sia Thawng vun chim ta. Yeah, sorry bak si tu dai ka member pawl nih an ka phone le ka phone kha. Ho nih? Oh. Le tu ka chim duh mi cu. Oh. Keimah keimah he uh, American ram ah hin saupi kum ve cang e Khrihfabu tam tuk tlawng mi ka si. Mm. I Khrihfabu ca ruahchannak a um ngam mi cu nu le pa nih hin cohlan duhnak timi thinlung te hi ngei hna selaw atu kan fale le kan mino ca hin thazaang tam deuh chuah hna seh mi hi te hi. Na holh na holh tlau peng na phone na hrawh ah khan na va va khawn peng. Sia Thawng na aw tlau eh. Na aw tlau, na aw tlau. Na phone te khan na console rua. Vun rem ta ri bak te. Atu nai kha vun tha ko na tin na phone te khon po khan aw tlau. Rung tha rung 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 tlang au thong zeng ta lai chan chan zem lo kha min ka pe ta. Siang sia hram tu kha van hal. Sia hram ka vun tuah ta lai. Zem lo lian do da kha ji ju thau. Chapo sai pi long thiam em kha phone dong tha tin mang thiam pi lo ko Paris. I mean that look in ma kha sia thong. Oi. Ziam ma chun na phone chun na hro lo ma nge. Nang ma. Kan bu pawl kha an zaw tuk le an khol lengmang le makha ruang khan si. Maka form form na hman ca khan form. Mo lo ma chu se la. Ma ti si kan ngai chia ma hla ning lo chu ma tluk min thang ve mi ti kan soi deng chu. Oh si ko. Asi kan lo vui pe ri ko ni bia kha tha tuk. Ma cun voi hi lungthiang tein ka chim ko la le a thinhang mi nan um so sin ka ngai thiam te u. Pastor rian ṭuan hi kum nga kai mi an um, kum li kai mi kan um, kum 18 kai mi kan um, kum 20 dengmang kai mi kan um le Khrihfa pa he kan i bawmh tikah hin kan rian ṭuan ṭimi hi a chel caan ahcun a hlawk lo bik tiah ka ruahmi cu chimh ngaih lo hi si rua tiah ka ruah bik ko. Na ti sia cun Khrihfa pa paoh nih hin pastor chim ngaih ding te ko chim duh mi cu. Makha ka ti duhnak si lo pastor he minung tampi kha Khrihfa upa tluk hmanh i fim lomi kan tampi ve. Mah tikah Khrihfa upa nih an kan tei deuh si cun pastor zong Khrihfa upa bia kha ngaih ding si ve ko. Cu pastor te cu kei cu degree kai mi kum li kum ruk kai mi lawng te nan si kei cu pastor te nawl ngaih ding pe ka tim ko cu. Siseh siseh kan lawm a si zong kha dang ah topic kan vun hal te lai te. Oh oh oh. Siahram kha zem lo Paris siahram kha vun ka hal piak ta ci kha te question. Ah, okay. Keimah nih question ka neihmi cu um, siahram caah pastor pakhat dirhmun sushi neih hi a har na ti maw? Cuticun pastor dang sushi dawr ngei an um pah ve maw? Na ka chim kho le ma? Kai lawm zeihlan cem ah atu bantukin biaruahnak ah nan van ka sawm ve caah kai lawm. I atu nan ka sawmmi hi keimah leikam cun ka van i fian dan ahcun Voi dang ah khan cun zei kan ti lai a thiam deuhmi a hngal deuhmi kha upa deuh hruaitu ti bantuk kha nan tawn hna interview nan tuah tawn hna tutan ah nan van ka telh ve tikah hin mipi lei aw an teh timi kha theih nan duh ve caah a si lai tiah ka ruah i kei cu zaran pakhat dirhmun in bia ka chim lai i ka palhnak um zongah rak ngaithiam te u ti kha hmaisa bik ah van chim tak duh i atu na van chimmi kha a si. Atu hi sushi cu Hawaii ahcun kan ṭuan kan ṭuan le tam u cu kan nu nauh lei kan nu ṭape ka ṭuan ko cu kei cu. Inn ah hin cun ka buai deuh nain sushi dawr kan phanh ah hin cun vei amah chimmi paoh kha me ti lengmang kha si ko. I a har lo sushi ṭuan cu fawi te. Pastor rian pastor pakhat dirhmun in na van ti ca khan te kha good question ngai ah ka van ruah ruang cu pastor rian ṭuan le sushi rian ṭuan kha mu van tahchun ka van duh i sushi rian ṭuan cu pastor rian ṭuan sinah cun a fawi tak khi si a fawi tak vei a leih kha ka va ṭhawng tuk lem lo nain vei a tlamtling ko pastor rian ṭuan hi a fawi te mi si lo Kanmah Laimi van chim loin ramdang i hika i Mirang pawl hmanh mu minung tampi cu pastor rian khin ai din lei kam khi minung tampi an um peng an an celh ve lo. I thil fawi te si lo pastor rian ṭuan hi i pastor hmanh a ṭuan khomi nih cun sushi ṭuan cu a fawi te ko ti kha a tawi fiannak in ka van leh duh. Siseh siseh kan i lawm. A ruang cu tuzan hi Pastor Denny kha a kan telpi kho lo kan chairman kha anih zong kha sushi dawr ngei ti bantuk ka theih i ma kha sushi pastor ko zong hi sushi. Un liam pa te zong un liam pa te zong an oh. Zia sia thong na ngei ve te. Kei cu ka ngei lo kan nu ngei. Ai sima zia tu he pastor vialte sushi pen nei di ko ka rak theih tung lo ka theih lo kara ma cu tha tha. Kan nih cu keimah tu cu te ka khat hnih te ka van chim ta kho maw? Chim kho chim kho. Kan sushi dawr ngeihmi hi cu kan nih cu vai phaisa lei cu kan bawmh ko na tein chungkhar cu kan i nuam bak lo. A zei ruang nih na nuam lo vun chim law ca sepa zaangfahnak tin mu cu nuam lo pi cu man in tuah ko. Kan i nuam lo ti ah khan phun dang in ruat lo in khi Ngun liu pa kha na computer na van i thlen a ṭha la laptop na laptop ai thleng. Ka computer nga lo. A ṭha ko ṭha ko phone lu ca sala. Sano tla le a thi di kan internet vialte ni zan ah khan la kan i nuamh lo nak kong bik cu zeidah si ti si ahcun kan nu he a lawi cangka te bak ah hin inn a van luh ah hin ṭha ten na ka dong lo tila ka zai hnawh mah ti khawh cun khua tluk mileng kan ngeih caan zong ah khan off ngah lo caan kha um ve. Cun ka fale he lian lian le borte hna tuchun hna kha sushi kan ṭuan ter hna cu. Kan i bawm viar la ṭuan can ṭuan khawh tuk ko fawi tein. Amah belte cu company kan ṭuan ter hna hna kan sushi an ṭuan ah khan an an thinlung cu dam deuh kan fale zong kan nupi le zong. Mah zat te cu a za ko rua tiah ka ruah. Ma tha tuk tha tuk sia pa kan lawm tuk se. Nangmah tu ne lei theih na hau nan nu hna kan nu cu sushi lei sila ke tin bak in tha te massage ka tuah lai a kut hna kha tha te bak in vun nam te kha ka te nan nu ca mo bak lo se hi nak in na rak dawt hau nan nu kha ka chin piak te kan lawm e a zemlo atu nai i sia hram kha te na vun chimi kha man kan ni hi zei kan te lai professional ke kan pa le pi zong cu va sawm ding zong cu spe ko na tin kan ni kan target kha cu Hakha CDF a dirkammi hi North America kan um ko timi kha number one si. Cun second ah cun kan target cu zeitin kan mipi hna nih kan umnak state cio in makha rianṭuantu kha pehtlaihnak kan thei hna seh timi kha kan duhmi kha si ko i a biachim lehlam ah hin cun zeitin lai goal ngaingai le specific in ti timhtuahmi kan nei lem lo. Timi te kha van chim ka duh. Cun atu hi mi tampi nih cun Kawlram kam nan tei kho lo timi negative point a hmumi an tam ngai. Keimah cu khin ka hmu lo. Atu zeitin lai Mirang phung tluk nan timi cu zeitluk in ship timbo kan ti le cu tilawng nganpi hmanh khi kua fate a pem i a zu ahcun a pil ko an ti kha bantuk in atu hi CDF kan nau le pawl in ka lengmang hna an meithal a ṭhat tuk lo zong ah Zeingin an si kho tok in hmun kip an rak doh ti khin ti ma Kawlram cozah pi ship pi he voi khin kha cu a singh te lai timi kha kei cu ruahchannak ka nei ma ti khin ka si kho tawk khin keimah cu ka pe. I tuzan zong hin mah zong kha tlawmpal ahcun ma kha CDF kong zong kha kan van in hal te hna lai ti. A zeitin te mipi sin tu ah khan mah le view cio khan mah le nan hmuhnak cio te khan thazaang peknak Cun siahram zong he sialin hram zong he CDF tha pe mi si. Facebook comment te nin comment ka rel sia thong zong he mah kha kan or hna ca khan kan mi hna si timi te kha vun chim ka duh mi si ka lawm. I zaangfahnak te sia lian hram kha nangmah kha na ruah lo pi si ko lai na tin te na khua kha cu ka vun theih i ka hawipa ka kawipa he vanzang si vanzang kan khua rian ṭuantu si tiah ka ti makha na sining te kha khua ca na ṭuan mi te na kan chim kho hnga ma zei dirhmun na ṭuan timi te. Khua ca hin hruaitu lu ban cu ka si lo. Asinain hruainak ca i tel pengmi ka si. Advisor hi ti bantuk hrawnghrang cucun global kan i hruainak tu ahcun secretary ka si. I ka tu lio ka tuanmi si hi si ka ti khawh dok te cun khua ca khan ka ti khan kai tel ning cu si ve. Hruaitu lu ban ngai ngai cu si lo. Siseh kan lawm tuk. I a karlak te ah khan comment tete kha rak lang lengmang i tunai kha ka van hrelh dengmang i tunai comment ar kan tar piakmi cu hika hin lawmhnak kan hnu kan au a hnu bik kan au kar le tu karlak a ti hika in Pu Biak Hu te chungkhar nih CDF Hakha dirkamnak ca tiah US dollar thongkhat bak rak in pek timi te kha lawmhnak kan vun chim. Amen. Cun hika hin second nak ah Vantlang khuami Pu Semlal Mualcin te chungkhar nih thong hnih bar kan bawmh timi te kha zapi sin vun thanh kan duh. Na lawm tuk. Dollar thong khat thong hnih timi cu tam taktak khi si. Zapi zaran nih thlakhat kuli tuan man bak khi si. Atu zong cu phaisa rak pe mi hna kha kala thongthan ka vun ka vun ten pa in siahram nangmah kha vun pe ka duh mi cu vanzang khua kha nan mah khua in te hi bantuk hi thazaang laknak cio si pekchanhnak lei ah hi bantuk lei tutan ral kan dohnak ah dothlennak kan tuahnak ah bakin dollar ting ting in pek timi he kan rak theih ti ma kha na kan chim kho hnga ma na kan share kho hnga ma zeizat hrawng dan nan mah khua in nan pek khawh ti bantuk kha chim awk tha ma na vun thei kho ma number? Hello, siseh. Peng le tlang Khrihfabu hei ti bantuk zong ah khin kan umnak hmun cio an kholhnak kip ah khin kan rak thawh pah cio ko. I sihmanhsehlaw vanzang min in kan thawhmi cu a voi khatnak ah CNF kha meithal an chambau tuk ti kha si. Kha lio ah khan ting hnih kan i khawl i ting hnih chuak ting hnih reng lo deuh si. Kha voi khatnak a chuakmi si. Cucun a hnu ah khan a hnu ṭhal chuah cun vanlawng in an kan kah te sual ah ti kha phan a um ti kha si hoi le kha lio ah khan kan i khawl ṭhan. Kan i khawl ṭhan le kha lio khan ting khat a chuak ṭhan. Le a zapi te cu ting thum vanzang min in khi pumpak cio ka dangdang i kan va thawhmi khi cu um rih sala te. Vanzang min pu tein atu ral dohnak ding ca CNA CNF ca kan thawhmi hi ting thum a si kha kha na van kal duhmi si ko rua. Nai mute. Ting thum cu na vun thei ko ma? Lai holh ting thum cu te. American dollar cu 300,000 bak si. Tam bak cu te ko. E Paris na khan vun hal ve tuah mah kong he pehtlai in. Okay, kemne question ka neihmi cu cheukhat nih cun an income ṭhat caah a si an in ti hna natein income caah maw a si deuh, ram dawt caah dah a si deuh tiah nang nih na ruah? A pakhatnak ah atu kan thawhmi hi kan neih hlei si bak lo ti kha van chim ta ka duh. Kan neih hlei kan thawhmi si bak lo. Cucun income zong cu a um lo ahcun thawh ding cu kan nei hnga lo cu teh. I income zong cu zeimawzat cu a hau ve hrimhrim ko. Zeicahtiah kan i kholh lio ah hin a voi khatnak ah a tlawm bik thong li hna kan thawh cu a voi khat ah mu thong li hna kan thawh thong nih hna kan thaw thong hra hna tho min um i kha kha zeidang rian ṭuan seyung rian ṭuannak sawsawh i kan in kan income hrawnghrang nih khan cun zeitin hmanh khan a si kho bak lo khi si ko. I sihmanhsehlaw Pathian nih thlaw kan chuah i business neimi sushi ti bantuk zeidang dang business neimi tete zong kha kan khua hi an ṭhahnem pah Pathian zaangfahnak in. I kha kan neihmi tete kha hmang in ram le miphun kan dawt ve ruangah atu ah kan dothlennak i tel ve ko usih tiah kan thinlung zong a cawlcangh tuk ve caah khakha kan ram dawtnak lungthin kha tampi ai tel i thawh ding zong cu Pathian nih thlua kan chuah ve caah a si ko. Pahnih khan a hmaan rua ti ka ruah. Siseh siseh kan lawm tuk si. Khua pakhat nanmah Vanzang khua cu hei ti ko cu kan hei theih pah mi khi si ko i khua nganpi zong nan si lo khua fa ti. Mah cu Lai tlang ca dothlennak ca nan thawh cu kan i lawm. Laimi vialte kan i lawm timi kha chim ka duh. I an a donghnak a vun pehpar bel te khan nan thawhmi tluk in zei tluk in nan nan lunghmuih timi te kha ka vun hal te lai te na vun ka leh te lai i atu lawlaw si cu sia thong kha ka vun hal ta lai. I sia thong kha ka ruahnak pin lei si pastor na tuan kha rak sau tuk e. Zia cun tu na vun chim bantuk khan na min thannak kha movie star khan na va si. Ma movie na thak ah khan pastor na tuan rih ma tuan rih lo kan thei lo e sinatin ceilak te na tuan man ni. Atu bantukin kum 20 reng lo pastor na tuan ciami ah hin zeidah a har bik tiah na ruah timi te kha te a harnak um ve ma pastor rian tuan he piangthar mi nan si ca va nuam peng ko ma ti bantuk tete kha na van kan chim kho hnga maw timi te kha tawite keimah ka vun hal ka sia herh ngai. Nak halmi hi a ṭha tuk chim zong ka van duh tuk mi si le. Pastor rianṭuan lakah a har bik ti ka ruahmi cu member pawl i an phunzai le an tlawhcirnak nak khin a fim ko rua ti kan ruahmi hna kan hawile pawl kanmah level i kan ruahmi hna pawl nih zei an kan rel lo caan ah khan cun a har bak tiah ka ruah. A si bak lai na ma cu lai phungthluk i ka koi ka ral ti bantuk khi si le cu ko ma pa Ka ral ngaingai khi cu ka sawh duhmi si duh lo ah naten bia cu kan i ruah ṭhan kho lengmang ko na khan. Si si. Na zumh bak mi minung hna nih na ruah lo pi an dirpi lo tikah ko ma bak khi har ko. Selo kanmah member khi ka chim duhmi selo. Lai miphun nih khin Lai miphun nih hin Khrihfabu hi a biapi ko ti an ruah ahcun pastor te hi an biapi ko ti a ruah ding si. Lai miphun nih Khrihfabu hi biapi lo an ti ahcun pastor te hi biapi lo ti a kan ruah ding si. Mah kha kha pastor te kha a biapi lo bantuk pungsan in minung ti member zasawh pawl khi cu zei an ti paoh ah khin va bawmh khi cu a nuam tuk ko sinain kha zawn te kha cu na van theihthiam ding ah khan a fim pah ve ko ṭungmi nih pastor te keimah pumpak hi ka ti duhmi si lo mah kha kan Khrihfabu a biapi nan ti si ahcun nan pastor te cu a biapi tiah na kan ruah piak ding si timi te kha chim ka duhmi si. Sebak sebak. Se kan lawm taktak se keimah dirhmun cun pastor te kan upat taktak hna Pathian rian ṭuantu vialte he Pathian rian nan ṭuanmi lawng kha si lo in te US ah atu tahchunhnak ah zeitin telai a tam deuh majority kan hei telai cu ka theihmi Khrihfabu Indiana i bu ngan pipi chim loin state dang i ṭuanmi tete hi atu pastor nangmah bantuk nangmah thi atu siahram si zong nangmah na si zong ah kum li kum nga degree nan la nan kai Bible siang nan kai mirang holh nan thiam ngai ngai ti cun phaisa lei in te lakha America ram ah lakha tampi hmu kho ding nan si ko na tein Pathian nan dawt caah hei ti keimah cun nan lakha hna hi ca thiam lomi hna kanmah bantuk pawl catang nei lo bantuk pawl hrawnghrang in nan zit ve ko mi khi kei cu kan uar ngai hna i kan upat ngai hna timi te kha keimah vun chim ka duh. Paris nang next question vun hal hnik hna. Siapa kha, Sia Thawng kha. Okay. Sia Thawng, keimah ka question cu Mirang pastor le Chinmi pastor kan rianṭuan ning aa dannak tete va kan chim ta zaangfah tein. Mirang pastor pawl cu keimah he ABT, ABC Metro Chicago ah hin Khrihfabu bu 60 le bu li ah part time in ka ṭuan chih le Mirang pastor pawl i an ṭuan bikmi cu phungchim le pastoral care timi si. Le phungchimtu bak cu an rinh bak ve hna. Cun pastoral care timi cu an member nih appointment an lak hna la. appointment an lakmi hna paoh tu kha cu ṭha tein an zohkhenh ve hna. Mah kha kannih Laimi pastor cu mipem kan si caah khan appointment lak i i chawnh timi cu kan thawkka te lawng kha si rih. Le cun phungchim zong kha a dihlak in an kan pe ve lo kan upa pawl nih khan. Mah kha te kha kan rianṭuanmi ah cun Lai pastor pawl he cu a tam deuh cu Pastoral care kan timi mi thinlung zawtfahnak damternak ding i phisinnak ding kha kan thiam deuh lo. Kan thiam deuh lo tikah khan tinṭan zong tlawmpal te khi cawn pah cu kan hau ve. Sinatein Lai pastor te le Mirang pastor ti na van halmi chungah khan uh, pakhatnak ah biapi mi cu Mirang pastor dah kan Laimi nih hin an pastor te he an kan dawt deuh rua tiah ka ruah. Annih cu an rian cio kha an ṭuan le hohmanh khan i kher lo. An soi zong an i soi bak lo. Uh, thawngṭha chim kan pastor pa ṭha ṭha lo ti bak hin a dih. Sinain kan nih he kan i kher tuk ve, kan thang zong kan i chiat tuk ve sinain a dawt zong kan i dawt deuh ve tin ka hmuh ning si. A tawi a tawi deuh nak kan leh kai lo. Paris hal chap na duh mi ma ka zawn te cu na lungsim a. Siahram nih kha bang ka bawm ta seh. A vun bawm tu seh Siahram zeitin Laimi pastor le Mirang pastor a dannak timi zawn te kha tunai kan nau nu vun hal mi te kha na vun hmuh ve ning ah. A van tling ngai ko a sia thawng van chimmi kha ka van i hrawm ngai ve. I kan i Laimi he a van chimmi kha van chap ta ka duhmi tu cu kan i zohkhenh ning kan i care ning khi vei a thuk deuh rua ti ka ruah. A bianabia kan Khrihfabu ah mizaw an um si ahcun silo chiatnak pakhat an ton si ahcun pastor te nih khin biatak tuk khin kanmah nih kan telpi hna. Bianabia thi lo an ton tikah asilo si rian kan kawl hmanh ah khin rian an hmuh lo tikah khin anmah tluk te khin kan lungre theih cu mu. I cucun thil pakhat khat an tlamtlin lonak an kan chim tikah khin tlamtlin khawhnak ding khi kan i zuam lawng si lo biatak te khan mah bantuk te khin kan lungre thei. Khi ruang ko ah khin hlah maw Lai church ah pastor tuan khi zapi nih a har zong kan i har pah rua ti khin ka ruah phah. I a van chim cia mi mu pakhat le pakhat khi kan i dawtnak khi a thuk deuh mi khi kan i pehtlaihnak khi a tak deuh kan ti hai maw. Khi zawn te khin Laimi cu kan si tiah ka ruah. I kannih cu Khrihfabu kan ti nain te kan thlarau ca lawng si loin zeidang kha a vai tel chih viar cu kan i fellowship dan le chiatni ṭhatni kan i zohkhenh dan le khi zeizong zeizong te khi kan si dih. Mirang Khrihfabu ahcun pumhnak ah biakinn ah zei kan ti lai thlarau lei i pehtlaihnak an neihmi member pakhat sinak in an i pehtlaihnak vial kha si. Sihmanhsehlaw kannih Laimi cu Khrihfabu member pakhat kan si cang hnu cun kan i pehtlaihnak khi a phun khi a va tam tuk. Ruang khin Laimi kan i pehtlaih ning te cu vei uar a van um ngai ko tiah ka ruah kha zawn te kha. So, bia na kan lehmi cungah kaa lawm tuk. Keimah hrim zong nih Laimi pastor pawl he kan upat ngai hna. A ruang cu na chim bantuk in khan Laimi pawl kan i kilkawi dan cu khi Mirang pawl kan i kilkawi an i kilkawi dan khin aa dang ngai. Keimah zong khi college ka kainak ah hin Mirang biakinn ah kaimi ka si ve tikah khin Mirang kan pastor pawl le Laimi kan pastor pawl cu nan i dannak he aa nan i dannak ah hin cun zeitluk in dah na kan dawt timi khi kan keimah hrim nih khin ka thinlung in khin ka theih khawh tuk i mah kha nan pahnih cungah kan upat tuk hnga timi bia ka chim duh kaa lawm tuk. Siseh kan i lawm tuk. Kan fanu nih an halmi hna kha hal ṭha taktak a rak si. I sia chan zong sia thawng zong kha Mirang sin zong ah part time rian a ṭuanmi kha tuzaan lawng ka van theih cu kan i lawm bak si. Kanmah Laimi cu Laimi kua lawnglawng hin ra pastor tam deuh an i zit ko ka ti. Mirang lak nai na vun Kawl holh kan hman cun na ṭu kho ti kan i lawmhpi tuk timi te zong kha vun chim ka duh. Cun a karlak tiah Cawngia vun tan ka duhmi cu tunai te khan kanmah atu i kan screen tanglei tiah khan vun lang pah lengmang ko i te hika in Hakha dirkamtu mipi hna nih khan Hakha CDF kan ralkap hna caah khan phaisa bawmhnak kha pek khawh peng si timi te kha vun chim ka duh. Telephone number kan rak langhter lengmang ko. Amaka zawn te khan rak pek khawh peng si timi te kha karlak vun then ka duh. Cun kan page zong kha like rak kan pe tampi in cun hawi le rak kan share piak u. Keimah zong he keimah nih ka thawh khawhmi cu tlawmte si na ti khan ka hawile tampi ka share hna ti khan atu i thlani thum si cang. Keimah ka hawile lawng te sin a lutmi thlakata thong ni thong thum peng lut timi te kha vun chim ka duh. Keimah pumpak nih cun mah zat kha ka thawh kho lo sinain ka hawile tete share ka tuah hna. News ka hei thanh chin hna kha bantuk ruang khan tampi kha phaisa kha lut. Na ruah lo lengpi khan hawile share hna man na hawile khan thinlung ah nangmah nih na thei hna lo. Nangmah nih na share ruang te khan share nak an neihmi dawtnak kha an rak neihmi khi a rak lang timi te kha keimah ka tonmi a si. Mah ruang cun keimah zong he ni ni tiang khi thatho ngai rian ka ṭuan khawhnak si timi te kha hawile kha kan share duh hna. Like tampi rak pe u, share kan tuah piak u timi te kha chim ka duh karlak te maw. Cun zemlo kha van vun ten chi ka duhmi cu nikum ah Pathian dawtnak in nikum ah khan atu nan theih bantukin ha CDF Hakha nih herhmi vialte kha phaisa kha kan kuat khawh dih hna. Christmas lai te kan leiba ting zakua kan nei e ra kan ti ka lau tuk i ma cu. Asinain khan Pathian ṭhat ning cu ma kha zarh khat chungah kan ti lai cu zarh hnih chungah kan kan cham khawh dih. Kum hlun ah khan leiba fang khat man kan nei lo. Ting zakua reng lo kan leiba kan cham dih. Mah lawng cu si lo ka chim lai ki cu meithal ṭha ṭha tu lio i latest model meithal ṭha ṭha zong kan cawk tu he timi te zong kha mipi ca nan tha ṭhawng ko seh nan tha tlung ko seh kan rianṭuannak hi ṭhawn lei kan panh ko timi te zong kha vun chim ka duhmi si. E Hakha dawmi vialte Laimi hna kan khualipi dirkamhtu vialte hi kan rianṭuannak CDF ralkap hna ca kan rianṭuannak hi rak i tel hrimhrim u timi te kha karlak tiah vun tan ta ka duhmi si ka lawm ngai. I sia hram kha ka vun hal ṭhan ta lai te atu nai kha zei kan te lai nanmah khua zong pumpak zong kha tampi ting thum reng lo CNA kha kan te lai cu CNA na vun chimmi kha ka palh lo cun ti CNA CNF rianṭuannak khan an vun dirkam si kaw. Zei kan ti lai chim awk ṭhat lo kha cun chim duh hlah asina ti khan nanmah khua kha tu lio cu Pathian dawtnak a tang bik zong nan vun si ve tikah khan atu bantukin hak Thantlang pi kha mei nan vun dua dih i tu tiang kha Thantlang khin ma ti khin kan la kho ti lo si kaw nangmah pumpak na feeling te kha na kan share kho la ma? Siau tha ma na ruahmi te um ma? A tha ma te kha. A si si lo. Se kan saduhthah aho paoh nih Laimi dihlak nih kan saduhthah cu atu Kawl ralkap uknak tei hi a si. I cu Kawl ralkap uknak tei ti zong ahcun kanmah he ai niam bikmi hmun cu Hakha Thantlang a si. I Khi Thantlang khi atu ah khin voi tam nawn te an kan khangh-piak cang i anmah lei kam nih cun cozah an i ti nain cozah ralkap ti ai timi hna Min Aung Hlaing ralkap pawl nih ven lei kam rian an rian a simi kha ṭuan loin a khangh in a kan khangh-piak. I cu ruangah cun anmah nih Terrorist tiah kawhmi CDF le CNF tu hi ralkap taktak an sinak cu Thantlang vengtu ah anmah hi an um i hehchat nunnak zong an pek i hehchat caan an pek i kan upat hna an cungah tampi kan i lawm ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Cun minung hi a tlamtlingmi hohmanh kan um lo. A chambaumi lawngte kan si. I keimah zong ka tlamtling ve lo, CNF zong tlamtling ve lai lo, CDF zong tlamtling ve lai lo. Tlamtlin lonak kha cu um phung a si. I kha um ko bu ah khan kan tlamtlin lonak kha va thuh peng i a ṭhawng ngai bantuk i um tu khi cu a ṭha deuh rua lo tiah ka ruah. Bani bia live online te hna ah interview kan i tuahnak le bia kan chimnak cu a ṭhawng tukmi bantuk khin kan um nain a taktak ah khin kan chim ning tluk khin kan tuah khawh lo caan kha a tampi. Cu tikah mipi sinak in a ṭang vemi pakhat a nei in a ziah Thantlang he tu tiang lak bal hnga lo tiah bia vuivainak bia zong sia pakhat khat an chim tikah khi bantuk khi fak tuk i vai phomh hei ti bantuk zong khi a hau lem rua lo ti ka ruah. A ṭangmi CNF cu kan ṭan dih, CDF kan ṭan dih, a ṭanhmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw kan ṭanh dan kha ai dang lai. A cheu nih cun ka ṭan ai pat tiin a ṭha bak an tlamtling an ṭhawng tuk ti lawngte kha an chim peng. Mu. Asinain mi cheukhat nih cun an ṭanh dan kha ai dang ve. Ka ṭanh tuk ko nain ka ṭanhmi pa hi hi zawn ah a chambau ve. Hi bantuk hi bantuk va si deuh si law timi kha saduhthahnak kha van chim tikah khan i theihthiam cio cio khi kan hau rua hna ti ka ruah. I atu tiang ah Thantlang kongkau zong ah cun lak kan duh ma duh lo atu Thantlang sakhan khi lak kan duh ma duh lo ti ahcun keimah kai fian ning ah ka palh lo si ahcun lak kan duh ko rua tiah ka ruah. CNF kan pa le interview an tuahnak kan ngeih zongah khan an hmurka in kan thei pahmi si ko. Cucun a lak te kan tim maw tim lo ti ahcun kan tim pah fawn ko. I voi hnih khat cu zuan zong zuan hnawh bantuk kha si ko. Sihmanhsehlaw tu tiang ah khan kan ti khawh rih lo tikah khan zeidah um ve ti ahcun kanmah lei kha kan der ve ti kha i uan khan ding si ko. San kan tlai ve lo. Zei zawn ah ti cu ka thei lo. A leng a leng pin mu zei zawn ah ti cu ka thei lo. Hriamnam lei an chambau ruang zong si lai. Anmah an va ṭhawn tuk zong si lai. Silo si kan ral va chiat tuk ruang zong si ko lai. Silo si si le kan lung ai rual lo zong si ko lai. Ral tuk kan va thiam deuh lo experience kan neih lo zong si ko lai. Sihmanhsehlaw a fiang bak ko mi tu cu kan ti kho lo ti kha atu tiang ahcun kan duh ko nain kan ti kho lo ti te kha i uan khan ngam kha kei cu ka van duh ngai. I kan rianṭuannak ah tuan deuh i kan van chimmi thawhbur kong he khan ka van pehtonh ter ta ka duhmi cu. Hlan lio ah khan CNF CNA kong zong kha tampi kha kan thei tuk lem lo. Kan thei tuk lem lo i atu i tlun hna Dr. Bawi Uk Thang nih khin meeting ah kan auh. Meeting ah kan auh i cu ahcun bia kan chimmi cu CNF pawl hi a minung zong an tlawm pah pinah minung pak minung zei kan ti lai minung tampi lak hin meithal lung a nei kho bak lomi minung an tam tuk. Cucun an meithal neih ciami hmanh khi a puak kho lomi tam tuk hei ti bantuk hna kha kan chim. A kan chim i kha khan tampi kan thinlung ah khin rianṭuan hi Min Aung Hlaing ralkap cu tei bak an hau fawn. Cun kan der thawm fawn. Cu cun bawmh an hau ti kha kan i fiang. Tu lo i online in kan au tuk i kan ṭhawng ko ti bantuk in kan i chim peng ah khan cun mah miphun le miphun i thlen zong si ti ka ruah. I kan sining tak kha hong kan chim ko hna selaw kan der si ahcun kan der ning kha kan chim ko hna selaw kha ning tu ah khan a lungthawhnak kha um lai. Cu meeting zong ah cun khati a kan ti ca hluan kupa nih hi ka chimmi hmanh hi kan pu le pawl le dangdang nih thei na cu sik ka sik men lai tiah kan ti cu asinain a poi bak khan a chim ruangah khan kan thawh lai kan lungtho tiah keimah zong nih bia ka chim lai khan mu ka chim mi cu thil kan sining tak te kha i thu awk tha lo i miphun hawi kan si ko kan cio bak mi kan si ko kan ṭan dan tu kha ai dang lai i san kan tlaih lo nak zawn te kha i thu hrimhrim kha kan herh lo hi cu kan tlam tling lo hi hi zawn ah i remh kan hau hi kan lung ai rual lo hi bantuk si timi kha kan chim tikah a huat zong i huat lo ding fak tuk zong i phomh lo ding kha kha hi zawn ti ah hin tlawmpal te ka lung ah a van um ngai mi si ca kha te kha ka van chim ta duh mi si le na van ka hal mi hna a van i pe tai lo sual dak ma. Si, kan i lawm bak. Ṭha tuk. A ruang cu phaisa tampi nan thawhmi kha a ruang cu nan ṭang. A hlei in te thazaang nan chuah tei nan duh caah si. Tu bantukin kan tei lo tikah na chim bantuk khan nan thinlung ah zeidah um hnga nan feeling timi te theih ka van duh ngai seh. Na chimmi kha tlamtling ngai. Cun comment a kan pemi hna zong nan cung kan i lawm. Nan comment pekmi tete zong ṭha positive lawng te si. I atu nai bia na chimmi zong kha mi tampi nih hika hin a ṭha tuk, a dik tuk. Pastor pa na chimmi a hmaan ti bantuk comment te zong na pek i thil ṭha a si na chimmi ṭha timi te kha ka lawm. Cun a kalak tiah Cawngya te vun tan ka duhmi cu cawn ni hnih ni zan kha Japan i ummi Laimi Hakha CDF a dirkamhmi hna Japan i ummi kan unau hna nih hika hin tlang rak au ve te lai timi kha karlak te vun tan ka duh a ngaitu hna. I Japan lei kan unau hna zei dan tuah ve hnga aw ka te USA cu zalong te kan um hna cu a duhmi nih siang kan kai duhmi nih rian kan tuan a duhmi nih chun zan rian kan tuan hna. Japan ram hi Laimi tam deuh zei dan tuah ve hnga zeitin nan thut dir ning si hnga ti hi kei cu ka thei bak lo i theihnak nan duh cio lai. Mah ca khan cun hi ni zan ah khan rak kan join ṭhan aw tampi timi te kha karlak ah vun ten ka duhmi sia. Paris nang question hal na duhmi sia ho paoh khan hal khawh hna. Sia hram kem na kan kan hal ṭhan rih ko le maw tunai na chimmi cung zong kha kem zong ne ka lung aa lawm ngai. A dik tuk tin kem zong na ka hmuh ve maw. Atu thonghnih le kum 22 ah hin Hakha CDF a si ah dang CDF a si ah zeitin kan kal ah dah a ṭha le tin na hmuh ning a si na kan share kho le ma? Tein. Na aw te a mute chakhat te. Okay, cha nga cang nga cang. Se eh se te ka lawm. CDF a van dirnak hi timchiam mam tein caan saupi lai in tuahmi si lo i rualo pakpi ah Min Aung Hlaing le a ralkap hna nih tu bantuk ram an lak tikah timlo pin van dirh chommi a si tikah atu tiang ahcun tlamtlin lonak kha tampi a um ko lai. I sihmanhsehlaw atu cu caan zeimawzat a hung kal tikah kan mit zong nih a van hmuh pah mi tete hiti deuh siselaw timi cu a um pah ko rua ti ka ruah. I tampi zong cu mah zong nan ruahmi um cio lai i keimah zong um pah ve ko. I sihmanhsehlaw kan chimmi kha ṭha bik le an tuah awk si ti bantuk a si lem loin ruahnak kha cu chim cio ding kha ai si ko le. Pakhat te ka ser ngaimi cu si ti cun Hakha lei kong hna cu tam tuk ka va thei lem lo nain ka dangdang ka theimi te he ka theihnak in ka experience in van chim ka duhmi cu CDF hi atu tiang kan kal ning ahcun a tam lei paoh kha thazaang thazaang kan pek. An tam ngai tam zong hriamnam nei he nei lo he tinṭan kai he kai lo he a minung tam lei paoh kha a uar phun in tu tiang ahcun kan um. Sihmanhsehlaw sia Reverend Dr. Flower nih a chimmi ka a hmaan ngai ni zong chuak bak a timi cu Hriamnam ṭhaṭha he meithal nam tleutleu he an um i ralvatu kan ti hna tikah cun ka paw fak ee an ti, kan lu fak ee an ti, kan sam fak ee an ti ti cu. Le hei chim duhmi cu khatiang tiang kha cu vei capo bantuk a va chim pahmi kha a va si ko. Kei chim duhmi cu quality he biapi ah kan van chiah ngai cang khi a ruah tiah ka ruah quantity nak kan mu minung tam kha a biapi tuk ve nain keimah ka hmuh tonmi chungah tlawmpal share kan duhmi hna cu minung cu an tam ngai ko mah le pengtlang khua cio hrawng ahcun meithal ni tlaih hna hei chat tiah tlang rian tuan phun in an i thawh ko hna sihmanhsehlaw herhnak taktak ah ral tuknak taktak ah a kal ngam lomi zong tampi kal kho lomi zong tampi an um i Kei cu ka duh ning ahcun atu CDF pawl zong hi tlangrian hrawnghrang i va kal le tuchun hna va kal cucun a hmaizarh i din i a dang nih hi chawn hei ti bantuk CDF member tam ngai tlung i commitment tlawm tuknak cha cun CDF member hi commitment a nei taktak mi minung hi tlawm deuh an va si ko zongah ṭha tein training zong i pek ve i hriamnam zong kha a herh ning tam deuh in support i pek ko i quality nei tein kal kho si law a ṭha deuh hnga maw ti khi ka ruat ngai. Atu ah kanmah tlang hrawnghrang hna khi CDF cu kan nei ko hna. Kan nei ko hna i Lai meithal tlawmpal he thiam pok hna. Ka thiam training zong kha tampi kai lem lo an si hna. Cun tlamtlinlonak tampi zong um. Cu tikah atu ah khin ralkap nih kan tlang hrawnghrang khi pal van kan tim taktak hna selaw vei an kham ko nai san thla lo man te ti ko lo cun CDF nih cun mu CNF nih biatak tein kan ṭanpi tu ahcun kha cu kham kho e an kham ko hna lai sihmanhsehlaw CDF kha cu rinh khawh an pha la lo tiah ka ruah keimah ka hmuh dan ahcun kha CDF kha anmah santlaih lo rumro kha a si lem lo ka chim hmasa bantuk khan kan caan kha tawi tuk tikah khan quality nei lak training zong kai man lo meithal zong tlamtling nei man lo kha ca khan kei cu 2020 hnu lei hin cun caan zeimaw zong a van roh pah ko cang ca hin quality nei deuh tein an hriamnam kong va si zongah an training kong zongah a hlei khun in commitment and spirit kha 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 deuh i a tangmi ram dawtnak lungthin taktak a neimi minung kha an va tlawm deuh zongah biatak tein kha kawl hna usilaw khatilei khan kal cang usilaw ti kha kei nih cun Hakha CDF lei si zong ka dang dang zong kha kei cu ka fair ngai mi si zon te kha. Siseh seh kan lawm tuk. Sia Thong atunai Paris nih sia hram vun halmi happy tlai khen ta nangmah na thinlung ah tu lio cu kan ram cawlcanghnak cu hei theih cio mi khi si ko e. Kum thar ah hin ta zeitin dah kan nau le he saduh thah piakmi nangmah na lungchung te saduh thahnak na ngeihmi te khan vun kan share kho ve tang hama an cawlcangh ning ah hin. Kai lawm tuk mah hi a biapi bik mi si tiah ka ruah. Atu kan awng min cang lo awng min cang lo nakin kei nih ka duh bik mi cu atu dohdalnak kan tuahmi ah hin Kawl cozah hi tei hi fawi tein a ngahmi si lo. Kachin he Karen he Wah he khin sau tuk khi nilan khi thiam cangmi an si mah caah khan action kan tuahmi paohpaoh le phaisa kan pekmi paohpaoh he atu i a kan hruaitu bik si kanmah nih 2010 lio bak ah nangmah nih rak kan hruai ko ṭhan ah tiah kan ti i India kan kirter ṭhanmi Pu Zing Cung bia he kan dihlak bak hin ngai dih hna usih. Mah cucu kei ka ruahnak bak si ko. Siseh siseh kan lawm tuk. Pu Zing Cung kha nai kan sawm cu ta ka hen nan thei lo i si lai. Pu Zing Cung kha kan sawm. Hakha CDF nih kan sawm i kha bia ruahnak zong kan neih timi te kha hi nu zong kan sawm than te lai. Cun zemlo kha sia thong kha nangmah kha Thlantlang ah kan ruai na holh ka Thlantlang holh ngai ngai khan ka hmuh in movie ah khan Hakha sian ka ti hoi ma kha zeitin dah si zaangfahnak te na kan chim kho ma na sining ka biak na Thantlang man si Hakha deuh mana tel le Hakha CDF mana tel le Hakha CDF ah na kan chim ta zaangfahnak te. Atu hi kei cu Thantlang CDF ah CDF ah kai tel lo kei cu. Naten tangka cu ka thawh peng ve ko. Ka si khawh tawk. Naten IDP tu ah khan kai tel. Thlantlang pawl a tlimi pawl zohkhenhnak khan si. E kei cu Thlantlang paoh nih khan thawhbur um paoh cun Thlantlang tiah an ka ti an ka tuk ve. Cun Hakha pawl nih khan thawhbur um paoh an ka tuk ve. Cun thimnak um paohpaoh si zah nih cu Thlantlang si lo Hakha si lo tiah an ka ti le. Sinate a nuam te lunglawm ding le khan ko poi lo. Siseh siseh kan i lawm tuk. Atu zan i kan i sawmnak ruang zong he ah sia thong khan i thei le lo Hakha si kha an ka ti ruang khan tu he mah le minung tiah kan sawmmi si timi te kha van chim ka duhmi si. Ane thobur thobur an hal caan po Thantlang ka si ti. Thantlang an hal caan po Hakha ka si ti ve ko cu. Siseh siseh mati siseh sia thong kha ka vin hal ta lo le ai zeikan te lai Laimi cu Khrihfa kan si a biapi a biatakmi zong kan si tikah khan Atu i question kan halmi na kawipa na vun ka kuatmi si te na kha te lo ka te Chinmi pastor nih zeidah Chinmi pastor tu i bu 130 mi pastor cu a tlawm bik in 130 an si cang i Khrihfa bu ngan deuh nih pahnih pathum an nei lai si kaw tam tam lak tein an um lai si ma pastor vialte in hin dah zeidah an herh ko kan herh ko kan chambau ko tiah na hmuh timi le Khrihfabu lei tah member lei tah tunai zong kan vun chim fukfak cang i hi pastor hi zeitindah kan i ṭanpi khawh hna lai zeitindah nan rianṭuannak ah tluang deuh in kan i bawmh khawh ve hna lai timi te hi vun kan share kho hnga ma? Naite kha Denmark ah ka kal le an ka halmi cu atu bantuk ram kan buai te kan pastor te nih hin Pathian bia nan chimmi nan thleng kho maw tiah an ka hal. A ruang cu dothlennak he Bible ca um dih mi si ko nain a thei ve bak lo i van le vulei kha theng i van he kan mah ta vulei hi cu chikkhat kan umnak a timi pastor pawl kha cu tlawmpal te cu kan theology kha tlawmpal cu kan i ṭhit hau tiah ka ruah. Mah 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 kha keimah zong nih khan kan chim ngam lonak a ruang zong ka chimh hna. Kan theih pah ko zong kan chim ngam lomi cu kan member pawl ah khan cawnpiaktu kha kan rak tam tuk tikah khan van chim ah khan a thinhangmi EC meeting van tuah zong kha thinhangmi khan tampi ve. Mah caah khan atu bantuk kan miphun bak nih hi bantuk an ton caan ah hin cun kan pastor te nih hin khi kan theology kan ti ko lai cu Pathian kan hmuh ning le Bible kan hrilhfiah ning khi tlawmpal cu kan thlen lo a si ahhin cun santlai lo pastor ah kan i cang la timi te kha Denmark zong ah khan ka chimmi si ko. Ṭha tuk, ṭha tuk. Cun member pawl zong nih khan atu tan i hi bantuk kan chan lio bak i harsatnak fak taktakmi COVID he atu bantuk i Laitlang Thlantlang khuapi te hna minung thong 12 dengmang aa zaam i um lio i tangka sian lo i thawh duh lo hi cu hi cu Khrihfa ka si ai ti ngam ding kan si bak lo ko te. Cupak cupak. Member hna nih tah Khrihfabu member hna si zongah Khrihfa pa si zongah pastor vun ṭanpinak dingah zei bantuk zawn ah hin dah ṭanpi nan herh bik timi te tah? Atu tuan deuh na ka hal cangmi khi sila pastor he kan i lo bak hna lo. Khi a phun phun bak khin sianginn tam tuk kho vawlei cung nan tuah an duhmi cu Anmah le an i tlakmi cio ah khan pastor ṭuan hna seh ti khan sianginn kha a phunphun an tuah lam ah khan chuah cio kha kan si. Le a cheukhat cu khi hruainak lei i ai pe kho ngaimi kan um. A cheukhat kha thawngṭha chimnak lei ai pe kho ngaimi kan um la. Ka hawi le pastor tu cu kei cu zei bantuk minung nih an thangchiat hna zongah kei cu thazaang pek lawng ka duh. A ruang cu anmah pumpak kha si loin Khrihfabu kha dam seh ti ka duh bia kha si. Le mi kong kha cu ka chim kho bak lo. Siseh, siseh, kan i lawm tuk. Paris dang vin ka hal piak hnik la nang. Okay, Pastor Shan Thong Lian ca ka hal ve ko le maw? CBC USA nih 2022 ram rian tuannak ding caah Khrihfabu kip cio ah cheuhra cheukhat pek a si lai timi hi Bible mit in zeidah zeitindah na hmuh ning a si nangmah nih? A zaangfahnak teng ma cu ka let ko. An i si tuk cang la kan pa le pawl an si tuk cang la. Am ko se sik mi cu Paris dang kha vun hal kut si cun. Oh, dang ka hal na duh mi paoh ka hal cang nuam mi paoh. Okay, okay, sorry, sorry. Asi cun capo seinak kong hi Bible Bible ah a um bal maw? Ma cun cheukhat nih hin sermon ah capo telh tuk ah a tha lo tin an ruah na tin nang ne zeitin na hmuh ning a si capo seih lei he? Kei cu capo ka saihmi kha thawngṭha ka chimmi a fianternak ding bak lawng he ka thawngṭha chimmi vialte khi ngai dih ulaw a dihlak bak in ka thawngṭha chimmi fianternak ding te bak lawng khi ka kawl. Mah khi mi sawsawh capo saih bantuk na saihmi si lo. Atu Kawlram ka um chung vialte Baibal siang ka kai chung vialte khi Mawngkawng theih timi nih a ṭialmi cauk vialte kha dihlak ka rel dih. Cu zia ti an ṭialmi vialte zong ka rel dih. Cun American ka phak hnu zongah ka rel le Christian Christian pawl nih hman awk a tlakmi timi te kha ka rel. Sinain minung ka si ve caah khan hman lo dingmi ka hman sual si ahcun mah kha cu rak ka ngaithiam u tiah kan nawl hna. I a ṭha lo ti cu kei cu ka chim ngam lo nain a ṭha bak lo ti ruatmi nih khan kanmah phungchim ding bak ah khan an chuak ve ko. An ngai huam bak lo. Le ah ma cu ka ti ve ko cun khat le kamah hi bantuk te na ṭha ti ruatmi khan um ve ko. Le a ṭha ka ti ka ti ngam lo, a ṭha lo ka ti ngam bak lo. Pastor vialte zong cu phung an chim ve cio le an celh lo ahcun a ngaitu zong kan celh bak ve lo cu mu. Kha van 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 hnu sawnak te ah khan a van i herh caan te kha a um caan i kan van tuah tikah khan a ṭha tuk ti ruatmi khan um ve le hi kong he pehtlai hin cun Pathian hmai minung hmai a ṭha a ṭha lo ti ka chim ngam lo. Paris na lungtling ma siseh. Ah, hmaan ko. Minung kan ruahnak ca a dang dih ve cio maw? Pathian Pathian nih a donghnak bik ahcun amah a ruah ning si ve le cu kanmah nih cun kan chim khomi cu um ve lo he. Ka lung. Se sia thong khan na member pawl nih a dam lo bu te ne rak thu e na ti zaangfak no te comment rak tial le tu he ka lung hman tha lei lo e tu he saupi Poi lo poi lo poi lo. A si cun voi tam tuk dah ka hngah cang mi sila tuzaan cu van lim law law ko seh. A si cun dah sia thong sia nangmah kha kan hal lo le atu lio hi Min Aung Hlaing bak hi vun tlai u si law vun tlai hna si law kan tu le mi online a tam tuk zem lo comment an pek mi si Min Aung Hlaing tlai bak tu se zeitin na tuah na duh timi kha zem lo comment a tampi an ṭial le nangmah nih hin tah Min Aung Hlaing hi vun tlai tuah hna sa na hmai vun chuahpi hna sa zeitin dah na tuah hnga nan thinlung ah? Ah, mah mah van mah a har tuk a sia sia hram nangmah nih van let ko hna zaangfah te. Vun chim hnik. Sia hram nangmah nih van let hna. Kei cu din ten meithal in kah ding si ka ti. Din ten te. Ma kha kha se da kan hal mi kha cu a har bak mi si le te. Sima. Vulei cung misual cem zong ngaithiam tu kha ka sual bak ko ti ahcun tipil ka pek la. Tipil na pek lai te. Oh, ka sual bak ko a ti lo ahcun ka pe ve bak la lo. Na member ka lut lai ti ta na cohlang la ma mu cu. Tipil ka pek hnu zong ah kan member pawl tampi hal ta hau la. An thin hang mi an tam tuk la. Ta ta te ma bak ma bak. Zemlo siahram siahram kha zemlo tu i kan ruah mi cu zeitin te lai mah te khan kan lung mi poh kan i hal ko te. Paris na he biahalnak nan duhmi ma vun hal ta tu nan pahnih. Kan hal ta ve la keimah nih ka hal hmasa la. Okay, vun hal ta vun hal ta. E ka farnu atu zei lo kong kha nang ka hal rih lo kha philh ti hlah maw? Kawlram hi zeitin dah kan tei khawh lai timi kong he zeitin dah na ruah? Keimah keimah nih kei he ka ruahnak hi cu a van ngakchia deuh rih le maw? Um, ke ka chimmi hna ka pelh sual sila ka ngaithiam ulaw. A poi lo. Kei ka ruahnak ah hin cun kan dihlak tein hin um, Chinmi kan si zongah maw um, Shan si zongah uh, kanmah kan ethnic group te ah khi dir lo in khin kan dihlak tein i funtom ah khin uh, kan tei khawh kan tei khawh men ti ka ruah. Ziah ti si tu hi cu kanmah le kanmah te matin hin um, group tete in khin kan i chiah tikah hin um, zei kan ti le khi kan tha khi der deuh. Um, ziah ti si ahcun khi thil uh, thil a fami tete mite pakhat tete in kan chiah khin cun uh, zei si cu aa ṭek dih cu maw. Natein thil a fami te kan a dihlak te kan funtom ah khin cun zei kan ti le a ṭhawng deuh kan ti le cu maw. Mah tikah khan kan dihlak tein khin ethnic groups vialte kan dihlak tein hin i funtom kho usih law cu kan ṭhawng deuh mi le ti ka ruah keimah mah kha ka ruahnak cu si. Ah, ka lawm. Thank you. Se karlak ah khan Laitlang le ngai mi pawl ca khan bialeh pian hau i ethnic group timi kha miphun fa tete miphun fa tete Laimi Karen Jakhai hi ti bantuk si zong ah cun Hakha Thantlang he kan ti zong ah pikpak i dirmi vialte kha hmunkhat te ṭuan kho selaw kan ṭhawng ko lai timi kha kan fanu nih aa ruahmi te si. Siahram ta kan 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 farnu kha share mi vun hal tuah vun hal kan mah lawng nih hal khi a fair lo cu America cun ti ko kan hal ve tuah i hal tuah si. Pakhatnak ah vei kha Miss Miss ai zuam i ai zuam mi kan si ko lo ma? Ah si. Ah kha kha ka rak kan vop ve kha lio zong kha. Oh, ka lawm tuk, ka lawm tuk. Hal kan duhmi cu Veisian atu kan Kawlram atu a cangmi ruangah hin upa deuh ka ti ko lai cu kanmah hrawnghrang hi cu kan thi biatak tein lin kan celh bak lo. Ramchung ummi nak hmanh khin hlah maw a caan caan ah khan cun kan tuar deuh rua kan thinhan deuh rua ti khin ka ruat tawn. I atu nan nih hi ngakchia deuh mino deuh nan si i nanmah thi hrawng le cucun a tang deuh hrawnghrang mu hika ram i siangkaimi pawl nanmah ṭhirual ti ko ning na theih khawh tawk bik si lai. Cu ahcun Lairam le cucun Myanmar ram caah an lungput khi atu upa deuh hna kan neih tluk khin nan nei kho maw an nei kho hna maw nangmah na hawile pawl na pawngkam mi pawl tampi na theih hna mu le khi khi a zei level khi dah an si tiah na ruah nangmah nih ram caah a pekchan duhnak lungthin an neihmi tete hna hmailei teh kanmah pawl kanmah ṭhihrawng hna kan um lo tikah khin nanmah ṭhihrawng hna khi nan van si te lai tikah khin Kawlram caah Lairam caah dawtnak tlaihchannak nan neihmi level khi zeitluk dah ti tu lio hin nangmah Ah, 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 ka lawm tuk. Na biahalmi a ṭha ngai. Ziah ti si ahcun keimah keimah nih ka hmuhnak he midang nih an hmuh ning zong aa dang cio ve lai maw? Natein keimah nih ka pawngkam ka hawile te he kan ruahnak ah hin cun uh, mah atu kan nu le kan pa tluk in hin kan thi cu a lin lo. A ruang cu kan ngakchiat tein hin American i a ṭhangmi kan si tikah hin kan Kawlram ah zeidah a cang taktak timi hi kan mit hmuh tein khin ṭha thi te a hmumi kan si lo tikah hin kan thi cu a lin tuk lo. Natein kan Kawlram ah zeidah a cang timi he um, hmanthlak pawl hna kan van hmuh tikah hin cun uh, a ṭhat lonak hi kan kan hmuh ve. Mah tikah hin uh, a cheu a tam bik mi nih uh, mino tam bik nih hin cun uh, khi zei kan ti le kan kan si ko tawk he cu kan i pe ve ko. Uh, social media lei zong siseh maw Facebook lei zong in siseh kan share khawh tawk he kan rak share ve hna. Cucun keimah zong he uh, siangngakchia cu ka si ve, phaisa cu ka nei tuk ve lo natein phaisa kan nei khawh tawk cu kan uh, kan hei pek ve ko. Natein nikhat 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 khat uh, kanmah nih kan uh, kan miphun a hruaitu ding kan si tikah hin atu kan nu le kan pa nih level 10 an nan thi a linh tluk in hin atu hi level 5 hrawng lawng hin kan thi a lin kho le mah tikah hin level 10 tiang in kan thi a linh khawh ding ah hin cun kan nu le kan pa nih a hlan lio nan tuanbia he ṭha tein na kan chim kho u law kan thi he na kan linhter kho u law ka duh ngai. A ruang cu kan thi linh lo ahhin cun minung cu kan tuahmi hi a fa ngai la. Mah tikah hin nan tuanbia he ṭha tein na kan chim kho u law ka lawm, ka lawm tuk lem he keimah ka ruah ning cu si ka lawm. A ṭha tak si. Ka lawm, ka lawm bak. Sia hram na vun hal mi kha ṭha tuk. Sia Thawng, Paris a thi linhnak dingah ka khat ka hni vun chim hnik, zeitindah na vun linhter khawh lai kha, amah zeitindah nu le pa lei in na vun ruah khawh mi? Kei hi thi linhternak in lungfianter ka duh lo, ka duh deuh le Kawlram cozah hi chia tuk kan ti peng ko nain rawl kan ngeih chung poh kha cu hohmanh nih khin sandah piah zong an huam lo, raltuk zong an huam lo. Kachin Karen te hna pawl kha cu an tuk mi hi Kawlram nak hmanh khin zeilo an coh sing le an sui ruang khin si la. Atu kan nih cu Thantlang khua bak kha atu hi minung thongkhat le thong 11 le tlawmpal mah vialte cu umnak ngei loin an um le ani vialte an kan khangh piak mi kha 500 le zit dah si cang. 550 mi si. 550 a lonh deng men cang lai. An kan khamh piak le ma cun ralkap nih kan fale vialte atu kan nau le tete an thah thluahmah hna. Thisen a luan cang hnu cu no more stopping. Kan tei hlan lo pok kan tuah la. Siseh, siseh. An khong hna kan cik piak dih si ko siapa. Siseh, siseh kan lawm. I sia hram a zeitin talai. Sia thong kha ala ban lang than te lai. Sia thong kan lawm. No more stopping ni te, no more stopping. No more stopping. No more stopping. We have to keep fighting, right? Yep. Yeah. Ma bak ma bak Paris, are you ready? Yeah. Yes. Keimah zong February ka tlung la. Siseh siseh kan lawm kan lawm. Ma bak ma bak atu tan zong ah kei zong kan hnu lei ah kan biakinn ah kan nau le thlahnak an tuah lio khan ka chim cang. Laimi hi atu bantukin zei kan ti lai, Facebook na comment so an pe an nau so lai. Kan nih cu kan chim hi kan chim taktak. Atu mi tampi cu atu he a ngai ngai ti cun atu kan nih he rungtlang rungtlang au thong tiah kan zei kan ti lai, title hi kan i bunh nge kan au mi si zei kan ti lai, a sasawh si lo timi te kha zohtu na on kan theihpi u. Atu ah hin a ngaingai cun Kawlram i kan min he tu hin list a um ve ko so kan mai wanted kan si ve ko timi kha Paris zong hai si ve ko, keimah zong si so ka si ve ko, kan si so kan si lo do kan ngam stop kan i tim lo timi te kha sia thong mo kan ni biatak te kan fight mi lai, kan fight ṭi hna lai timi te kha na bia khan kan vun hrawm mi si. Atu kha tuan deuh kan ceih mi ah khan si minung tampi nih cun ke va that thluahmah hna seh, va la thluahmah hna seh ti khan duh cu mah tluk rak cu ṭawhlan yi cu tuah nga lo cu. Sabak sabak. Duhsah tein do tuah hau cu. Siman king te he planning te he tuah hau, mah khan tangka kan herh, mah ca tangka kha. Slow and steady. Tangka kha kan thawh thluahmah hau. Sabak sabak. Kai lawm ka chim khawh lai. Kan i lawm taktak. Sia thong ngai mo sin na vun chim ahcun a capo sai ka tim na ka thlau ter dih, kan tei lai mo, kan tei bak lai. I tutan ahcun kan pastor te ne hlei na kan dirkam dih. Nai zong kha pastor Tingkung kan som Australia ram i chairman, Khrihfabu vialte funtom nak chairman kan som i a rak kan telpi. Ani cu sermon ka tel pang te tunai na chimi kha zarh fatin te ka tel te sermon ka tel te, Christmas zing zong ka tel te ka war pak. Ai atu cun chim bantukin van ne vawlei ti kha um ti lo, doh caan si, kan ral si mi ISIS nakin sual deuh mi ralkap kan doh caan si timi kha mipi zong kan fian hau. Cun atu nai Paris na vun chim zong ka war ngai. Tu Hakha kan fan kan fale kan fanu tete hi kan hnu lei zong Texas in kan fanu pakhat te nih a voi khatnak rian a ngah i college graduate a si hnu ah rian a hmuh hmasa mi lahkhah thlakhat par kan pek. Cun kan fanu pahnih pathum an si cang hi bantukin lahkhah tete khan neih chun te bak an rak thawh, an rak ṭang ngai timi te zong kha karlak vun tan ka duh i an min kha ka vun pe hna lo i si. Hi sia hram kha zaangfahnak tein kanmah nih kan cover lomi na siaherhmi te te chimnak caan ka van in pek lai i zeitin te lai a caan kan nei nangmah na share mi a zohtu hna vialte le atu kan kan live hi kanmah lawng kan si lo ram chung hrimhrim zong nan zoh Hakha lei hrimhrim zong nan zoh ti bantuk a si ram chung ram leng caan na share mi chimnak ka van in pek ta. Te kai lawm. Pakhat te ka siaherh ngaimi cu phundang zong in ka ruatmi zong an um men lai i rak ka theithiam u ti kha ka chim hlan ah nawl ka van in duh hna. Cu zeithil si ti ahcun atu kan dohthlennak ah hin kan thi a lin hna i kan ngei zong a chia hna i kan mitthli zong a tla taktak. Cun kan neih lomi tangka zong kan thawh. Cun kan lungre zong a thei i zan zong kan i hngilh lo caan zong um. Phunphun zei kha cangcang hna kan ti. An hremmi hna, an tuar ning, an thah ning hna kan zoh tikah a cel bak kan cel lo i a tuar tuar awk ṭhalo khi a si. I tutan kan dohthlennak ah hin kei cu ka van i lunghmuih ngaimi cu ramdangmi ram thumnak a phanmi ramdangmi pawl hi kan ṭang ngai rua ti khin ka ruah. Kan ṭang ngai rua tin ka ruah. Ka ka palh sual ahcun ka ngaithiam law. Ramchungmi zong cu an ṭang tuk. Kan nak let i ṭangmi zong tampi an um ve. I asinain a cheukhat ramchungmi an ṭan ning khi kei cu kai lungsi deuh lomi te um pah. Ramleng hmanh hi hlah maw kan ṭang deuh rua hlah maw ti khi a caan caan cun ka ruat pah. I nan biachim a za lawng tangka nan thawh le ti phunphai khan bia zong kha tam tikah kha kha bia zong kha kan chim ngam cio lo an chim ngam cio lo khi si ko cu. Le kan ṭang bak cu ramdang cun khi khi tangka kan thawhmi khi cu dangte va si ko cu lo kan thinlung kha chim duhmi si kan thinlung dihlak in kan kan ṭang caw ṭap hna kan ṭap caw i i Kawlram ummi Kawlram ka ti tikah Laitlang ummi Lai miphun hna nih kan ṭan ning kan lungfah ning level khi kei cu hinak let in tam deuh khi kai selaw ti khi ka duh ngai. Kan an an ni cu khuan sak cuahmah nak ram a si. An um cuahmah nak hmun a si. I khika hmun ah khin ral an do, an thi, fahnak tampi an tuar, hremnak an tuar. I kan nih cu zei ruangah dah kan lungfah ti ahcun kan dawtmi hna nih kan miphun hawi, kan sungkhat salo rualchan khuami miphun hawi hna nih an tuarmi cun kanmah kan Chinram a simi cungah thil a cangmi khi dawh a lang khin kan hei cuan le kan lungfah khi cu ani cu a hmun um bakmi khan si. Hi cu ruangah cun kei cu ka ruah ning ahcun ramdang ummi pa nih number paruk in ka lung a fah a si ahcun ramchung ummi pa nih cun number pahra in a lungfah hrimhrim awk si. Ramdang ummi pa nih ka thinlung ram thlennak ding caah paruk pek si ahcun anih nih cun pahra pek khawh lo hmanh ah pakua tel cu pek ding si. I tutan dothlennak ah kan miphun cawlcanghnak ramdang kan cawlcangh ning hi cu kai lungsi ngai, kai lungsi ngai. Vaurawng zong tlang na au cucun nanmah tlang nan au dangdang cio zong kha ti khan pastor fellowship group an ti a phunphun khan khol peng le tlang cio an si. Tangka kha kan kep lo ah thawh a si. I khi khi tangka kan va thawhmi khi cu kan thinlung in a va luangmi khi si ko. Kan thinlung ah kan umpi khawh lomi bakmi khi si. I ka duh ning ahcun Laitlang lei ummi hrimhrim hi hinak le tam deuh in hiti ka chim tikah an zapi te ka ti duhmi si hrimhrim lo. Kan nak le tampi in a tuarmi le ai sekkatmi le a lungfakmi tampi an um ko bua. A um ve rih lomi tampi zong an um rua tiah ka ruah keimah nih cun mu. I khi thang khi tangka neihchiah chawva lei a si zongah cun thinlung lei in si zongah cucun a raltuknak lei kam va si zongah i pekchanh hi kan dothlennak teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah timi lungfahnak i sakat hmu khi hinak tam deuh chinchin hi hong kan neih piak kho hna selaw ti hi kei cu ram chung lei khi nawl ka duh hna. I ram dang ram dang ummi pawl zong cu kan i lo cio lai lo. Sihmanhsehlaw tlangpi keimah ka theih tawk ahcun kan lung a fah ning hi vei a fak taktak khi si. I kan i pekchanh ning zong hi kei cu kai lunghmuih ngai kai lungsi ngai ko. Hmuh ning ai dan cio caah khan ka palh kho. I ramchung mi zong kha ramdang ummi kan lung a fah bantuk hin a fak rih lomi second hmuh zakhat ah zakhat a nei rih lomi nan um sia si ahcun nanmah nan ram ca nan future ca si. Kan nih cu ramdang ah kan phan i kan umnak hmun in a tlawn lawng kan va tlawnnak ding hmun khi a si. Cu bu ahcun nanmah nih nan tuarnak kan ram te nih a tuarnak timi a lang hmanh kan celh lomi hi nanmah khika a hmun ummi nih khin cun hong kan theihthiam piak ve u. Fakpi in hinak hin sakam hmuh zong nei deuh u, dawtnak nei deuh u, ralṭhatnak zong nei deuh u, tam deuh kha biatak tein nan thi zong din ve seh ti kha ka van chim duhmi si le ka van chim sual deuhmi ka palh sualmi zong um kho i ruah zia ka thiam ti zong ka van chim tang cu tampi ka lawm. Siseh siseh kan tlamtling tuk na kan chimmi tlamtling tuk na vun cover mi timi te kha vun chim ka duh. Chan kan screen te khan vun ram piak kho ta ma. Se kan lawm. Siahram na chimmi tha taktak. Keimah zong caan caan ah kha ka ruahmi si i zapi nih theih lem lomi a um ve mi pakhat te tu cu na thamnak vun chim ka duhmi cu nai kha ramchung mi hna kan far le kan nau le tete nih an si khawh tawk in Rangoon ah angkileng hna kha an rak cah, sleeping bag hna kha an rak cah, i puan hna kha tom tom in cah i hmanthlak an rak ka kuat. I usiangma te hi kanmah ram chung i kan rak tuah ve mi si tiah hmanthlak an rak ka kuat i kar ke lawm tuk na chim bantuk khan ramchung mi zong si khawh tawk in a cawl men um tu kha sinate hi pin an cawl deuh usih timi te kha keimah zong ramchung i a rak kan ngaimi hna tuzan i live ramchung a rak kan ngaimi hna Hakha a ummi vialte Kalaymyo ummi vialte a ramchung in Rangoon ummi vialte nan sia lai holh holh mi vialte vun ca chap ve ka duhmi hna a si. Kanmah ramleng zong he kan ṭang ve, rian chun tla kan ṭuan, mi kut ah warehouse na rian kan ṭuan, thilrit pipi hna kan cawi, zei kan ti lai kuli kan ṭuan bu ah hin kan neih chun tein bantuk tein he kan rak in bawmh ve mi hna a si timi te zong kha vun tan ka duhmi si. E atu nai kha keimah comment ah khan host pa kha capo hna na sai ti bantuk ha ka timi nan um e. Sia Thong he ka rak chim lio hin nikum Kawl ralkap hi rallokap miṭhalo pawl ruangah hin Christmas zong tuah ngam lo, nih zong nih ngam lo, ṭih hna seh, mipi hi thar hna seh ti bantukin a kan tuah hi mi a kan neng tuk capo zong saipa tuah ko si tiah ka rak timi khi si. Amah hnatlaknak te ka rak timi khi si te. Asinain zei kan ti lai minung timi cu thinhunnak ngaihchiatnak kan chim ah khan cun kan thin zong cu hung kho ve, kan ngaih zong chia kho ve mi kan si. Nan ka mawhchiat mi kha nan mawh lo, asinain a hram thok te cun capo sei zong kan tim pa ko timi te ka vun chim ka duh mi si. Her ah cun minta cu her cu ni lai, her cu ṭap lai, her cu capo sai ṭhan lai timi te kha vun chim ka duh mi si. Sia thong zaangfahnak tein a pawi a sia kha tunai bantuk in te chim awk ṭha lo mi kha chim lo khawh si ko. Paris zaangfahnak tein Sia Thong i cawpi kong chim in na thei bal ma? Ka vun hal ta lai. Oh, ka thei bal lo. Zaangfah tein na ka chim kho le ma? Cawpi le minung pastor pa nih chawnhnak kong kha caw cu a holh cu minung na kan thei ti lo i Sia Thong he interpreter tuan ni ma kha saram holh zong theimi si. Sia Thong zei zei si zong khan Paris ca hrimhrim khan request kan tuah. E kan fanu he ani he volunteer ba kan bawm ve mi si. Comment comment kha van zoh ta law okay ti ahcun ka tuah la. Comment ama soiselnak ka ton mi tam tuk cang la ka ti lo ve. Ah ke atu zan ni soiselnak cu ke mana ta ka lak dih le. Tu zan ni soiselnak na ton mi cu sia pa Bawi Su man pin soi cu saloma. Asinain kanmah Hakha Rungtlang au thong nih cun nangmah kha kan i uar bak i tu he kan i sawmmi si. Tuzan soiselnak vialte cu kanmah nih kan phorh lai ti. Hram zafa te nangmah nih va ka chim piak cang. Okay. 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 Okay pathum bang na ngah he okay pathum pali. Chim chim. Ka chim than la ma. Ah mun chim kha. Paris rim ne kan cang ko mi cu. Paris rim a thei bal lo cu to kha. Paris man a theih lo mi cu zeitin. Okay. Van chim. Okay, tam tuk ah tam tuk rih. Zo tu hi kan screen khin okay lawng te zo tu khi. Ka chim than la ti. Okay lawng te na tar tuk cang sia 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 thong vun chim ko. Okay okay. Si ka van chim cang la mo. Okay. Uh, vulei cung ah hin minung timi ah hin capo saih thiammi khan um ve. Le capo saih thiammi nih khan an thiamnak te kha mi nih an rak duh tuk ve mi hna khan um le a rem bak lo mi khan um ve kanmah Laimi zong ah phungchim i capo telh mi cu biakinn i chuak mi zong an um ve. Nga khan a zei si po tutan cu zuamter hna usin ti le an zuamter hna minung zareng lo in zuam le a donghnak ah pariat an tang. Mah pariat a tangmi nih khan uh, puai tuahtu kha an chimh puai tuahtu nih an chimhmi hna cu puanzar hnu ah hin zei kan chiah lai nan thei lo. Sinain kan chiahmi thilri hi a ṭahter khotu, an ngaihchiatter khotu, a nihter khotu mah kha nan kawl hna la ti si. Mah bak kha pakhatnak kan in pek hna la ti si le puanzar campat on ciammam cu cawpi cu si ko. Cawpi cam van zoh ciammam cu hi cu zeitin dah aho fa nih dah a nihter khawh la ho nih dah a ngaihchiatter khawh la ho nih dah ṭahter khawh la ti kha an buai tuk la. Pastor pakhat nih khan eh kei cu sung ka khan la lo a ti le an khaw te ah bia rak chim kha cawpi kha minung bia rak theimi te rak si. Eh, Ngei mu vulei cungah hin pastor le Khrihfa pa hi fel cem nan si ti le Kan peh cang nanmah nih. A thli tein chim rih hmasa kha a chim a thli tein zapi thei lo in a chimmi si cu. Sema. Ah. An an hnu a phuan ti la kha. A za cang seh thaizan ah kan peh te la. An An hnakhaw te ah khan pastor pa nih khan cawpi kha an hnakhaw te khan a va ngeih le kha vawlei cungah hin a fel bikmi le cawnpiak hau lo bikmi pawl vialte cu tiah pastor pa nih a chimh. Pastor pa tu nih chimhmi si. Ma cu ho ti nan si ti cu chim te lo te. Tuzaan cu kan chim ti hna lo ka man ka man fawi tuk mi lo za cang seh. Okay, siseh siseh tha to. Mati se cu next next ah kan next next ah kan next ah kan au than diam la. Atu nai ka chim bantuk khan ma cu zei kan ti lai. Thawh thawh le bur cazin zong khan Hakha kan cazin an um cang timi te kha tuzan official tein kan than e nan nu zong khan rak chim piak lai. Hakha CDF ca a kholhtu kan fial mi hna kha tlawmpal ah nan rak phan te lai timi te kha sia thawng maw. Okay, Van okay. chim ka duh mi sin kan lawm tuk. Tu zan ah e atu nai sia hram a vun chimmi bantuk pehpar khan ta atu zan Paris sia keimah sia kan van chimmi le kan halmi hna kan cover lomi mipi sinah biacahnak te ta na van ngeih piak kho la ma? Keimah nih chim ka duhmi cu dothlennak he chikkhat lungthawhnak an tuah phung si lo. Zeitik hmanh chikkhat lungthawhnak in tei, tei khawh a si lo. Asinain lungsau thinfual le kan nunnak kan, kan caan vialte le kan chawva vialte kha pek ngam hau cang. Sadan nih atu i luatnak an hmuhnak hnga ding ca hin kum 20 le kum thum an rau. Kanmah zong he chikkhat te ah dih seh ti cu kan duh tuk ko. A dih lo i a lungdongmi minung pawl kan si lo dingmi ti he mipi nih zaangfahnak ten rak kan theihpiak u timi te kha ca kan duh hna. Siseh, siseh kan i lawm tuk, sia thawng kan i lawm tuk. Tuzaan ah nan biachimmi sia thawng sia, sia hram sia nan biachimmi tha tuk theih tei tam tuk um. A ngaitu mipi vialte zong ca thazaang thar a si lai tiah zumhnak kan nei. Cun tunai i capo zong kha a dih lo i next part part ca khan kan i chiahmi ca khan a ngaitu vialte zong kha hika rung tang au thawng in sia thawng in kan rak sawm ṭhan te lai i a hmailei ah rak kan telpi ṭhan hrimhrim u tiah zong kan sawm hna. Cun atu hi 2022 kum thar ah kan voikhat zan a si i a rak kan ngaimi hna rak kan zohmi hna vialte kha kum thar Happy New Year ti zong kha rungtla au thawng in kan van ti hna i tukum cu Pathian nih nan kawlhawlnak ah thluachuah in pe ko hna seh. Cun minung nih kan herh bikmi simi damnak zong in pe ko hna seh timi te kha vun chim ka duh. A hleice in sia thawng zong kha rak dam hrimhrim rak thawng hrimhrim timi te kha vun chim ka duh. Hika hin comment te tiah na dam lo nak thawng tein vun ṭialmi ka vun hmu i ka lung zong ka ṭha lo nan dam hau pastor ti nan dam hau. Anmah nan zawt ahcun member zong kha tampi an lung zor khomi si rak dam hrimhrim cun sia hram zong A hmailei zongah biachimnak hi bantuk tein biaruahnak kan nei ṭhan te lai. Midang nih zeitindah zei zeitin te lai an i hmuh hna judge an i tuah hna ti cu ka thei lo asinain keimah nih cun nan pahnih te khan nan biachimmi kan uar ngaingai hna timi te kha chim ka duh. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Cun Paris zong kha hika na ka bawmtu si tuzaan ah caan na rak ka pek caah kaa lawm tuk timi kha chim ka duh. Hmailei zong ah ani hi a man caan paoh cu a rak kan bawmh lengmang te lai. Amah ka vun thimnak ruang hi kan chim hna lai. Keimah kha atu bantuk Rungtlang au thong ah host tuan ding ka vun si tikah khan pa aw lawng pi cu te tlamtling ve lo cu saloma news zei news si hmanh ah TV ah hin nu hi a bawmtu um peng ve si. Nu biachim tu zong kha kan rak herh ve te hna ka la kha ka ti. Facebook ah khan a rak cuang mi hi amah a si amah hmanthlak a rak cuang i Hakha holh holh lio te kha a rak lang i e mah hi ka lak tha lai te ka chon i amah zong lawm te rak cohlan caan hin ni tiang he si kho ka bawm mi si timi te zong mun chim ka duh. An zapi cung kan lawm i mangtha rih u hi vial in tuzan program kan ngol rih in ha lai.